Ko te pukapuka o te whakapapa o Ihu Karaiti, tama a Rawiri, tama a Aperahama. Na, ko ta Aperahama ko Ihaka, ta Ihaka ko Hakopa, ta Hakopa ko Hura ratou ko ona tuakana, ko ona teina. Ta Hura rawa ko Tamara, ko Parete rawa ko Hara, ta Parete ko Heteromo, ta Heteromo ko Arame. Ta Arame ko Aminarapa, ta Aminarapa ko Nahona, ta Nahona ko Haramono. Ta Haramono rawa ko Rahapa ko Poaha, ta Poaha rawa ko Rutu ko Opere, ta Opere ko Hehe, ta Hehe ko Rawiri ko te kingi, ta Wari, Rawiri kingi rawa ko te wahine a Uria ko Horomona. Ta Horomona ko Rehopoama, ta Rehopoama ko Apia, ta Apia ko Aha, ta Aha ko Iehohapata, ta Iehohapata ko Iorama, ta Iorama ko Ohiaha, ta Ohiaha ko Iotama, ta Iotama ko Ahata, ta Ahata ko Hetekia. Ta Hetekia ko Manahi, ta Manahi ko Amono, ta Amono ko Hohia, ta Hohia ko Hekonia rātou ko ōna teina, i te wā o te whakahekenga ki Papurona. Ā, i muri i te whakahekenga atu ki Papurona, ka whānau ta Hekonia ko Haratiera. Tā Haratiera ko Herupapera, tā Herupapera ko Apiuru, tā Apiuru ko Ereakimi, tā Ereakimi ko Atoro. Tā Atoro ko Haroko, tā Haroko ko Akimi, tā Akimi ko Eriuru, tā Eriuru ko Ereatara, tā Ereatara ko Matana, tā Matana ko Hākopa, Ta Hākopa ko Hohepa, ko te tahu a Mere, whānau ake ta Mere ko Ihu, e kīia nei ko te Karaiti. Heoi, ko ngā whakatupuranga kato Aperahama tae noa ki a Rāwiri 14 ngā whakatupuranga o Rāwiri tae noa ki te whakaheke ki Papurona. 14 ngā whakatupuranga anō te whakahekenga ki Papurona tae noa ki a te Karaiti 14 ngā whakatupuranga, nā ko te whānautanga tēnei o Ihu Karaiti, he mea taumau a Mere, tona whaea ma Hohepa, a i te mea kiano rawa i tata noa ki a raua, ka kitea kua hapu ia i te Wairua Tapu, otiira he tangata tika tana tahu a Hohepa. A kahore ona ngakau kia whakakitea nuitia ia, ka mea kia whakarerea pukutia. Otiia ia ia hurihuri ana i enei mea, na, ka puta muimuiā mai tetahi anahera a te Ariki ki a ia, ka mea, E Hohepea, e te tama a Rawiri kaua e hopohopo, ki te tango i a Mere i tou wahine, na te Wairua Tapu hoki tona hapu. Ā, e whānau ia he tama, me hua e koe tona ingoa ko Ihu, no te mea mana e whakaora tona iwi i o ratou hara. Nā, ka oti tēnei katoa kātahi ka rite tā te Ariki. I kōrerotia e te poropiti i mea ai ia nā ka hāpu te wahina, ka whānau hoki he tama, ka huaina e rātou tōna ingoa ko Emuanuera. Ko tōna whakamāoritanga tēnei kei a tātou te Atua. Ā, ka ara ake a Hohepa i te moe, ka meatia e ia tā te anahera a te Ariki i whakahou ai ki a ia, a tango ana ia i tana wahine, a kīhai i mōhio ki a ia, whānau noa tana tama mātāmua, a huaina ana e ia tōna ingoa ko Ihu. Nā, i te mea kua whānau nei a Ihu ki Pēterehema o Huria i ngā rā o Kīngi Herora, nā, ka haere mai ētahi maki i te rāwhiti ki Hiruharama, ka mea, Kei hea tēnei kua whānau nei hei kīngi mō ngā Hūrai? I kite hoki mātou i tōna whetū i te rāwhiti, ā, ka tae mai nei ki te koropiko ki a ia. Ā, nō te rongonga o Kīngi Herora, ka ohorere rātou ko Hiruharama katoa, nā whakaminea katoatia ana e ia ngā tohunga nui me ngā karaipi o te iwi, ā, ka ui ki a rātou ki te wāhi e whānau ai a te Karaiti. Ka mea rātou ki a ia ki Peterehema o Huria, ko tā te poropiti hoki tēnei i tuhituhi ai, Ā ko koe, e Peterehema, whenua o Hura. Ehara rawa i te iti rawa i roto i ngā kawana o Hura, e puta mai hoki i a koe he kawana hei Hepera mō tāku iwi, mō Iharaira. Nā ka oti ngā maki te karanga puku e Hero rā. Ka uia mārietia rātou ki te wā i puta mai ai te whetū. A unga ana rātou e ia ki Peterehema, i mea ia, Haere, rapua mārietia te tamaiti, ā ka kite, ka whakahoki mai i te kōrero ki ahau, kia haere ai hoki ahau ki te koropiko ki a ia. Nā, ka rongo rātou i tā te kīngi ka haere, nā, ko te whetū, i kite ai rātou i te rāwhiti e haere ana i muri i a rātou a tae noa tū noa ki runga ake i te takotoranga o te tamaiti. Ai tō rātou kitenga i te whetū, ko te tino haringa i haere ai, Ā, ka tae ki roto ki te whare, ka kite i te tamaiti rāua ko tona whaea, ko Mere. Na tāpāpā ana rātou koropiko ana ki a ia anō ka māwhera ō rātou taonga. Ka hoatu ētahi mea ki a ia he koura, he parakihi, he maira. Ā, e whakatūpātorea rātou e te Atua he mea moemoeā, kia kaua e hoki ki a Hero rā ana haere ana ki tō rātou kāinga he ara kē. Ā, ka riro atu rātou, nā, ka puta moemoeā tētahi anahera a te Ariki ki a Hohepa, ka mea, Arā, tangohia te tamaiti rāua ko tona whaea e rere ki Īhipa. Ā, hai reira koe kia kōrero rā anō ahau ki a koe, mea ake hoki rāpū a Hero rā i te tamaiti kia whakangaromia. Nā, ka ara ake ia ka mau ki te tamaiti rāua ko tona whaea i te pō, ā, haere ana ki Īhipa, ā, noho ana i reira mate noa ai Hero rā. Nā, ka rite tā te Ariki i kōrerotia e te poropiti i mea ai ia, He mea karanga nāku taku tamaiti a Ihipa. Ā, nō te kitenga o Herora ka oti ia te tinihanga e ngā maki rahi rawa tōna riri, ka tono tangata a patua iho ngā tamariki katoa o ngā mea e rua nei ō rātou tau mea o muri iho a Peterehema. I ngā wāhi katoa o reira he mea whakarite ki te taima i uia mārietia e ia ki ngā maki. Katahi ka rite ki tā tā Heremaia poropiti e kōrero ai i mea ai i rangona he reo ki Rama he uhunga he tangi he aue nui ko Rahera e tangi ana ki ana tamariki. Ā kīhai i pai ki whakamārietia nō te mea kua kāhore rātou. Ā nō ka mate a Herora nā ka puta moemoeā te anahira a te Ariki ki a Hohepa ki Īhipa. Ka mea ara ake tangohia te tamaiti rawa ko tona whaea, a haere ki te whenua o Iharaira kua mate hoki te hunga i whai, kia whātua te tamaiti, a ko tona aranga ake. Ka mau ki te tamaiti rawa ko tona whaea ka haere ki te whenua o Iharaira. Otirā ka rongo ia ko Arakerauha te kingi o Uhuria, i muri i tona mātua i a Herora, ka wahi ki te haere ki reira otiia i whakamaharatia e ia e te Atua, e mea moemoeā haere ana ki ngā wahi o Kariri. Ā, ka tae, ā, ka noho ki tētahi pā ko Nahareta te ingoa, e rite ai tā ngā poropiti i mea ai me hua ia he tangata nō Nahareta. Nā i aua rā ka puta a Hoani, ka iriiri, ka kauwhau i te koraha o Huria. Ka mea a Ripeneta, Kua tata hoki te rangatiratanga o te rangi. Ko tā Ihaia poropiti hoki tēnei i kōrero ai i mea ai he reo nō tētahi i te koraha e karanga ana, Whakapaia te huarahi o te Ariki, whakatikaia ona ara. Ā, ko te kakahu o taua Hoani he huruhuru kāmera. I hiako hoki te whitiki o tona hope, ko tana kai he māwhitiwhiti o Hone Koraha. Katahi ka haere ki a ia a Hiruharama a me Huria katoa me nga kainga katoa e tutātā ana ki Horano. A iriiria ana ratou e ia ki Horano me te whaki ano i o to ratou, i o ratou hara. Ā, nō tōna kitenga ia i te tini o ngā Parihi, o ngā Huaruki, e haere ana ki ngā iriiringa, ka mea ia ki a rātou, E te uri nakahi, nā wai koutou i whakamahara kia rere i te riri me ake puta? Nā, whakaputaina e Hue e rite ana ki ō te rīpeneta. Kei anga koutou kei mea i roto i a koutou, ko Aperahama tō tātou mātua, ko taku kupu hoki tēnei ki a koutou, e āhei anō a. I te Atua te whakaara tamariki ake mā Aperahama i ēnei kōhatu. Nā tēnei ka pā te toki ki te pākiaka o ngā rākau, ā, ki te kāhore tētahi rākau e hua i te hua pai ka tuaina, ka maka ki te ahi. Ko ahau nei he rīri taku i a koutou ki te wai, he mea rīpeneta, ko tēnei ia haere mai ana i muri i ahau nui atu tona mana i tōku, E kore ahau e tau e mau i ona hu. Mana koutou e iriiri ki te Wairua Tāpu ki te kāpura. Ko tana mea tahi kei tona ringa, a e tino tahia e ia tana whātunga witi, a e koheo ana witi ki roto ki te whare witi, tēnā ko te pāpāpā e tāhuna ki te kāpura e kore e tinea. I reira ka haere a Ihu i Kariri ki Horano ki a Hoani ki a Iriiria e ia, otirā, Ka whakakāhore a Hoani ki a ia ka mea, Ko te tikanga rā, ko ahau kia iriiri ai koe, ā, e haere mai ana koe ki ahau. Nā, ka whakahoki a Ihu, ka mea ki a ia, Tukua rā ēnei, ko te tikanga hoki tēnei mā tāua kia whakarite i ngā mea tika katoa, nā tukua ana e ia anō ka ote a Ihu te iriiri tika tonu Ake ia i te wai. Nā ko te rangi ka tūwhera ki a ia, ā, ka kite ia i te wairua o te Atua e heke iho ana me he kukupa. Ā tau ana ki runga ki a ia, nā ko tētahi reo nō te rangi e mea ana, Ko taku tama tēnei i aroha ai, ko taku āhua reka ai.